Cawsymdreithau air, mynyddoedd y bryniau mwy. Roedd yna eneth fach o Ruthun, a tharodd ei phen ar hen gerflun. Wel, dyna bu sioc pan ddeffrodd o'r cnoc yn chwibannu'r chwarelwr gan John ac Alun. There once was a bard from Llanelly Dan. Of his dog, Sir Sprog, he was a big fan. But one day Sir Sprog got lost in the fog, and the bard came home a sad man. Diwrnod Eisteddfod wedi ildio sawl awenydd newydd talentog. Delightful evenings with intriguing sunsets are nature's theatre. Mae'r rhai yn byw ac eraill yn dref. A'n un sy'n uno i yw bod yn siarad iaith y nef. Mae gwahanol dywediadau wedi bod ar rhain dwi. Ond dim ond un ffordd sy'n y ddweud dwi'n dy gadael fi. Mae nhw'n ei clywed dros y sir, mae nhw'n ei clywed dros y ffeir.